Ay tara mga Kristiyano, pasalamat kitang gayon. Humagad tawad ki Kristo nganing kamtan tang totoo. Banwaan sa paraiso ang Diyos poon tang mahal na kaya nagpakagadan. Sa krus siya napabitay pagtubos herak na tunay. Sa tawo na makasaklan na kaya nagpakadukha, nagtios nindi ka wasa. Sa hirak niyang dakula na magdanay kitabaga. Sa grasya niyang biyaya, dai kitang paggirumdom, banggi aldaw kadi itman. Kan ki Kristong pagkagadan-an sa tong inatubang, singaw nin hawak talamang, anhirak man si mo baga, kundi magsulsol ngo na. Sasala magpenitensya, taan maaabtan sana. Sa impyerno na padusa, kaya di ka tumalikod sa mga hulit nin Diyos. Santa Iglesyang pagbuot, nganing magkamit padagos. Sa hirak ipatawad gabos, dai ka magpakananok sa gibong bakong matanos. Daya nin mga demonyos, isipon mo ng padagos. Kagadanan an matapos, kaya sagkod buhay ka pa, mag-isip kanin maugma. Magtipon na magandam ka, magayon nagibubaga. Nganing abtan mo ginhawa, na kun kita na magadan, digdi sa dagang ibabaw. Duman kadtong sarong buhay an satong pakinabangan. An gibutang kabanalan, dahilan sa pagkamuot nin maugayon na Diyos. Naghilig siya nagsakop, tangani kitang matubos. Sa kaiwaltang demonyos.